el papel. No profesionales, no profesionales. Oye. Tu especialidad, Juan. Oye, que diga duro. Ahí va, así es. Solo se volvió como eres naturalmente. Así como escuche. Silencio, escuche. ¿Cuál es la cosa del juez? Si es que no hacen bien. Penitencia, esa es. ¿Ustedes no califican, sí o no? A ver, dale. Dale ahí, ahí va. Haga silencio. Ahí va. Se murió perfecto. Pero bien, bien. Vayan, regresen aquí. Julio. Dale desde ahí. Papi, se murió Chicho. Ay, papi. Haga silencio. Ay, gatito, se murió Chicho. Palface. ¡Giovanni, se murió Chicho! Ahí va. A ver, Ani, se murió Chicho. No, a la bajita. Siéntese, goloso. Hasta acá, chico. A ver, dale ahí. No, dígale, perdón. Como el diablo huma. Penitencia, ahora, penitencia. Si es que no lo logra, penitencia. Haga silencio. Analice. ¡Qué brava, mi Mi king. Como hombre.
si no, pregúntale a Lalita. Silencio. Dale, chico. Estúpida, se me Buena, Vapi, buena. Haz como hombre, Chayán. expresión corporal. La expresión corporal. Haz como hombre. Ay, ay, ay. Bien. ¡Se murió Chicho! Igualito. Vaya, ya, no. Ya, Chayanne, ya. Chayanne. Voy a contar una noticia gigante. Gigante. Apunte. Gigante. Esta era la parodia de la Lice, ¿no? Que alguna vez estando en clase. Ah, sí, bueno. Y mis compañeros estaban rascándola. La pierna. Y comienza a decir, sucio, deje, no se haga eso. Sí, hay que bañarse nomás. ¿Qué manera, verdad? Menos un punto por las cárceles.
igual, ya que se van para cortar. Bueno, ¿De dónde le corta de aquí? super mortal para atrás. Desde el oriente ecuatoriano, Sebastián.